Say, I don't know this guy. Say, AY, Peter Obi never be president, so no na mind when I take dey use this guy take dey do joke. You don't understand? And Peter Obi, na you take dey do this kind joke. This one na unbelievable. Guy, no na you Tinubu take dey do joke. Na Tinubu na dey rule Nigeria. No na use am take dey do joke. Tinubu dey there, na no see Tinubu use. Na go dey use Peter Obi. Abeg, we no dey use that guy take play o. We believe in our savior. We no dey use am take dey play at all. Make una dey use Tinubu. Any joke, any comedy una wan do, make una dey use Tinubu take dey do am. You understand so? Make una dey use Tinubu for everything una dey do. Make una just leave Obi out of everything. Make una let that man dey suffer, dey arrange and dey position things the way they do am dey go so. Dey use Tinubu. AY, we want this guy o. Make dey use Tinubu take dey do wetin dey use am take dey do any funny joke wey you wan dey do. No be Peter Obi. Remove Peter Obi. Your friend show AY Live dey happen this Sunday for Transcorp Hilton o. Abeg, borrow me this your fine wristwatch make I wear am go there now. No, this is the only watch I have. I worn it for 17 years. Jesus! Atawa. Jesus! Na just borrow I wan borrow now. I go return am after the show, abeg. But the question is, what are you borrowing for? I wan wear am go AY Live for Transcorp Hilton this Sunday, go impress people. You know say this Abuja wey we dey so, na so so fake fake life we dey live now. It is wrong. There is nothing wrong with fake life, Oga. We are used to it in this Abuja. My friend, don't do it. No worry, I go soon leave this fake life. But you go borrow me the wristwatch, abi? Yes. Na why I like you be that. But wetin you feel say AY go do for that show? Shut down. No be lie, I trust AY. That show will be total shut down. But you go come the show, abi? No. Ah, why now? What is the problem? Hotel in Abuja. Eh, na for Transcorp Hilton Hotel dem go do the show now, so na there we go sleep. To sleep there is 250,000 naira. I know now. Is it expensive? Yes. So do you have a problem with paying 250,000 naira only to sleep in a hotel per night? Yes, I have a problem. If I sleep there and pay somebody 250,000 naira, I will be awake. I wouldn't even sleep. Jesus! Jesus! Ah, why now? Because I think they've stolen my money. No wahala. I go give you my own room wey AY book for me. So I go go sleep under bridge. Thank you and God bless you. Come on, no wahala. But since AY na your guy, you go need to buy premium table o. Na just 3 million. God forbid. You no fit use small 3 million take buy premium table for AY Live? No. Oh God of AY Live, please touch the heart of Mr. Peter Obi to use 3 million naira and buy premium table for AY Live in Jesus' name. Comot, comot. God no go hear your prayer. So which person table you wan come sit for the show now? Abi you dey plan to bring your own table from house? Yes, table na table. Jesus! Atawa. Jesus! How you go carry table from house come AY Live now? Table na table. No wahala. But it's not all about bringing table from your house o. What are you bringing to the table? As in, which drink you go buy put for the table? Pure water. Hey! Oga, no dey disgrace me now. Which one come be pure water? E be like say na true say you dey stingy o. No be stingy. We no get money. Even though you no get money, bad as e bad, you suppose buy one bottle of champagne put for that table now. A bottle of champagne today costs about 500,000. That one na small thing now. Abi you no fit use 500,000 naira take buy champagne? God forbid. For small 500,000 naira, na you dey shout God forbid. Yes, I don't spend money carelessly. So which drink you go buy put for the table? Pure water. Hey! Oga, why you dey do like this now? Abeg, who advise you say make you carry your table from house come AY Live, come still buy pure water put on top the table? Abeg, who dey give you that kind advice? I got the advice from a madman. Atawa.